Таатта улууһун Алампа аатынан оскуолаҕа дьону уоттан олоҕун толук биэрэн туран дьоруойдуу быыһаабыт Нажим Нестеров сырдык аатыгар байыаннай-спортивнай күрэх хас да сылын ыытыллар. Кылаастары түмэр, ыксалаах быһыыга бэлэмниир күрэх быйылгы тэрээһинэ тыа сирин көҕүлээһиннэрин өйүүр Тааттатааҕы дирекция көмөтүнэн Саха сирин ыччата государственнай программа өйөбүлүнэн тэрилиннэ. Оскуола саалата туох да оргуйан олорор. Бэргэн патриотическай кулууп итиллээччилэрэ хамаандаларын эрдэттэн бэлэмнээн балачча түбүгү көрүстүлэр. Хас биирдии наставникка биир кылаастан 10 оҕолоох хамаанда тигистэ. Күрэхтэһии оскуола иһинэн тэриллэр буолан элбэх оҕону хабан ыытылынна. Хас биирдии кылаастан 10 оҕо кыттара, Кинилэр үөрүүлэрэ, кыайыы туһугар турунуулара кылааһы сомоҕолуур, түмэр. Маны тэҥэ улахан күрэхтэртэн биир үксүн матан хаалар кылаастары быйыл киллэрбиттэрэ эмиэ туспа үөрүүнү үөскэттэ. Урут биһи сэттис ахсыс класстарыны биэстиир оҕону кытыннара булахпына билигин именно кыралар эмоцияларын көрөөрү, кинилэри кылааһынан кытыннараары, түмээри, ол курдук биһиги быһырыыга бэйэс уонна алтыс кылааска диэн боруобаҕа оҥордубут. Ирина Юрьевна маҥнайгы кылаастан кыһаллан Бэргэҥҥэ бэлэмниир оҕолоро тохсус онус кылаас үөрэнээччилэрэ бу эйгэҕэ үгүс ситиһиилээхтэр. Аны уһуйааччы быһыытынан кыралары кытта бодьуустаһан, бу сүгэһэри олус дьоһуннук ылыннылар. Күрэх ыксалыгар сыыһа-халты туттуу ханна барыай, баар. Э, Лита, киһи алла. Онтон онтон таам буолла. Э, бэйэм көрбөкө хаалбытым мен. Испинин. Оннук була. Киһи бэйэтэ дьарыктыыр оҕолоро бэйэтин оҕолорун курдук кэлэ тураллар. Онно уже бэйэн өйдөһөҕүн. Мин хараҕым хайдах көрбүппүнэн өйдөөлөр, онно полусловие буолан миэхэ үчүгэй. Үлэлииргэ наһаа чэпчэки маннык. Барыта бириэмэҕэ буолан туттуу-хаптыы мааны, противогазтары кэтэ охсон субурука буолан сыыллан тиийэн, эчэйбит муляж киһини быыһаан соһон аҕалыы хас биирдииттэн түргэн туттууну эрэйдэ. Биир мүнүүтэ 40 секунда. Тыынарга үчүгэй. Атын, атын маны сылларга куһаҕан. Биир-икки сөкүүндэ элбэҕи быһаарар күрэҕэр Артур Тарасенко хамандыырдаах алтыс Б кылаас хамаандата бастаата. Бары команднай үчүгэйдик тэннээх дьарбоҥгунаан элбэхтэ физическая подготовка наада диэн ол противогаз сөпкө кэтэргэ наада дьаһаныбын. Икки үс секунд кыайдыбы дьаһаныбын аҕыйах баҕана так как биһигир биир да штрафпыт хоһота оле кыайдыбы дьаһаныбын. Оҕо аймах сөбүлүүр күрэҕэ инникитин да көйгүөр үөрүүнү бэлэхтии турдун. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.